Ma olen elus väga paljusid asju proovinud, minu on igale poole tassitud, aga üks koht, kus ma tõesti kunagi olnud ei ole, on sünnituse juures viibimine. Aga no loomulikult ei taha ma sellist tavalist sünnitust, vaid tahaks sellist täiuslikku viimaseni lihvitud sünnitust. No seda lähemegi kohe proovima. Enne seda saadete mind aga hoopis Tõnis Mäele. Läksin otse asja juurde. Kuidas tagada, et laps oleks selline, nagu mulle sobib? Tulemus on tegelikult tellija materjalist. See on küll nüüd väga halb uudis. Siit head loota ei ole. Aga sünnituse järgmine faas. Mis on sel hetkel kõige kõvem sõna? Tuli välja, et selleks on üks tool. See on väga vanamoodne. Kas keegi tahab sellises üldse mitte glamuurses toolis ka tänapäeval sünnitada? Jah? Väga mugav tool. No ma ei usu, et ta nii väga mugav on. Väga mugav. Ai, see ei ole mugav tool. Siit võib vabalt kukkuda nagu öeldakse valele poole. Ja see 230-aastane nii nimetatud tool ei olnud mingi erand. Nagu moes on vanad jalgrattad ja vinüülplaadid ja igasugune muu vanaema pööningult leitud kraam, on ka siin kliinikus tugev retroigatsus. See siin, et mis see muu on kui niuke moodsam saun. Vain on olemas, jah. Vain on olemas. Päris niukest puitlaudist ei saa panna, et sellepärast, et sinna tuleb see, mis sinna tuleb, see vamm tuleb sisse. Nii et see on kõik moodne saun, et sellesse võib niimoodi suhtuda. No kui enne sauna peri... Me oleme need moodsad, siis need... Saunalised, saunanaised. Saunanaised, jah. Aga nüüd asja juurde. Mis on moodsa sünnituse must have, ehk mida kindlasti peab olema? Muusikavalik näiteks, et kas Guns N' Roses või Gunnar Grapps, nii olgu, võib-olla viirukit lasta, eks ju õhku natukene, et oleks selline mõnusam tunne. Aga käitumine, mis on need sõnad, mida on praegu aastal 2015 trendikas lausuda? Võtke ta välja. Mis hääle tooniga sa käib, see võtke mind välja, see ei käi võtke. No proovi, mis sa arvad, proovi kohe. Ma ei tahaks proovi. Mina, ma ei ole olnud. Võtke, kas on õige. Võtke mind välja. Ei, mitte mind välja, mitte ennast välja. Laps, võtke ta välja, aga... Kõrgem hääle toon. Aga kuidas? Ma tahaks kuulda. Võtke ta välja.